Hai ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-ona. Da·alni video-de ian angan skang tarigimin video-ko mesokatna gita sikenga, payment proof-rangko. Unon a·bachengon mesokatade mesokatachim, indiba da·oba changsate mesokatna sikenga. Ia application-ko, mingsa application, ua application-ara ia India Gold ingipa application bilongen nama ripengrang. Ia application-de na·a register ka·arian ba sign up bonus ka·ari, sign up ka·arian na·a refer code-ko, sakgipinni refer code-ko gapate na·a gong·gni ba gong·gniko na·a joljol man·gen aro ua gongsakon joljol nang·ni register ka·arian na·a nang·ni bank-o transfer ka·e ra·na gita man·gen, gongsa mangmang man·genchim ong·oba, man·ani komigenchim ong·oba bilongen ia application-ara da·on transfer ka·a, da·on sokbaia mo. Ia application anga open ka·atenga, India Gold ingipa mo. India Gold, indakgipa interface ong·kaide mai dake register ka·na nanga aro mai dake withdraw ka·a, ua gimikkon anga na·songna video tariataha. Na·simang re·ange check ka·bo. India Gold ingipa video-ko anga tariman·aha mo. Indakeming ia application-o skanggipa anga mesokatna gita sikenga ia invite now inggipako. Invite now inggipao anga baditasak mandeko man·aha aro ia tangkako joljol man·ama man·ja na·simangna mesokatgen. Indakeming ripengrang, ia na·song angni video-ni description-o nanggenchim ong·ode ia refer code-ko gapatbo, ia refer code-ko, jedako na·song gong·gni man·gen. Indiba na·song iako gapatjagenchim ong·ode man·jawa mo. Indakeming ia invite code inggipao gapatbo, na·song gapata ong·ode joljol angni video-ni description-o link, na·song register ka·genchim ong·ode joljol invite, maiba redirect ong·aigen invite code mo. Indiba na·song Play Store-niko re·ange download ka·genchim ong·ode na·song unikoba re·angeming Play Store-o joljol na·song download ka·e register ka·genchim ong·ode invite code-ko man·jawa mo. Unigimin nanggenchim ong·ode iano anga invite code-ko on·atenga, C9VWV8. Indakeming ripengrang, ia application kamainide bilongen komia, indiba namen kakketgipa ba namgipa application ong·a. Tangka jekon withdraw ka·a uan da·on instant sokbaaia aro jerangan refer ka·engachim ba angni code-ko gapatechim uamangni commission-koba anga man·soaia mo. Indakgipa kakketgipa application ong·a. Na·songna iano nikatenga, na·song share ka·bo, na·song WhatsApp-o, Facebook-o message, una agreba dingtang dingtang iano na·song nikenggen. Iano nike dake nikenggen. Na·song Instagram-rangoba na·song maibana gita man·gen, share ka·e ia application-ko kamaina gita man·gen. Aro Twitter-rangoba, Telegram channel-oba. Indakeming ripengrang, ia application bilongen share ka·na gita namchongmota, jekon refer ka·emingara, refer ka·eming na·a kamaina sikgenchim ong·ode aro jeran interest ong·genchim ong·ode na·songna anga ia application-ko recommend ka·atenga. Ia 100% real website mo. Indakeming iano angni maibao angni downline-o register ka·giparangko niatna, iara nibo mo. Sa, gni, gittam, bri, bonga, dok, sni, saksni ong·aha. Sni chang sni, 21 nibo, tangkaba 21 ong·a, gittam, sakgittam, gong·gittamko man·a, sakpako gong·gittamko man·a. Indakeming ia gong·gittamko man·a baksana. Indiba iano transaction man·gen, indiba transaction-ko ia gimikkode 21-kode man·gopja, transaction ka·ao katia. Angni balance da·o baita donga na·songna mesokatgen. Angni balance, ia nang·ni balance-ko nina sikgenchim ong·ode ia digital gold inggipako na·song sindebo. Uni ja·mano na·song ia sell inggipako sindebo. Uni ja·manode na·song bank-ona transfer ka·e ra·na sikgenchim ong·ode ia sell gold inggipako na·song sindebo. Uni ja·mano ia grams donga, ia grams-ko anga iano tik tak chegen, 0.0102 nibo mo. 47 tangka donga, ia 47.38, rupees 47.38 tangkako anga joljol angni account-ona man·gen ne. Instant payment man·aigen, da·on withdraw ka·a, da·on joljolan bank-ona sokbaaia. Indakeming bi·sa a·bachenge na·songna payment proof-koba mesokataha, uno nikaigen, indiba anga da·o uko withdraw ka·a dongkuja, na·songnasa mesokatenga. Na·songni balance-ko nina sikgenchim ong·ode iano gram-ko seeming baita gram donga, iako seeming iano unon na·song tangkako iachi mesoaigen. Dita tangka nimingara mo. Indakeming ripengrang, na·simang ma·siaigenok, maidake account-rangko gapatna nanga, ua gimikkon anga video tariman·aha. Ia application-ko share ka·na sikgenchim ong·ode, ripengrang baksa share ka·na sikgenchim ong·ode, na·song ia application-ko anga recommend ka·atenga mo. Indakeming sell digital gold inggiparangko na·simang nina sikgenchim ong·ode, Anga iani giminde indakpile experience ong·ja, ia call briani giminde mo. Iani giminde loan, call coins, call loan, call locker giparangni giminde ande indakpile experience ong·ja, uni gimin anga adirangkode dakeba nia dongkujamo. Andakgimin ripengrang na·song iano dingtangmancha tom·patona nianggenchim ong·ode bang·a manderangan briaba brienggen. Uni ja·mano na·a coin gipako nikgen. Ia niborang ia nikengrang 0.5 gram-ko indita tangka nanga inemung dakpile dam rakamo ia call-de. Unimin angade an·tangde iakode experience ong·jamo, ripengrang iani giminde sell ka·eming buy ka·nade. Ba buy ka·eming sell ka·nade angade experience ong·ja, ianiko uija kali mangmang angade iani refer ka·e kamaina gitasa na·simangna recommend ka·enga. Refer ka·eming ba saksa sakgipinna na·a share ka·eming na·a anga mingsa trick-ko aganatgen, nang·ni noko mobile ge·gni donggenchim ong·ode mobile number sindipemingara, indiba bank account-kode ge·sakon ge·gittam ge·briba gabatna man·ja, ge·sa mangmang sell-o ka·enga ne ripengrang ne. Anga Paytm-ko gipin account-o angni mobile ge·sao withdraw ka·na inemingara dake niachim indiba man·ja, indiba gipin bank-ko submit ka·na nangskaegen ne. Indakgimin ripengrang na·song mobile number ge·gittam donggenchim ong·ode ba mobile ge·gittam, smartphone ge·gittam ong·genchim ong·ode na·song register ka·bo, na·song refer-ko, maiba na·song refer-ko gabate, na·song iani gongttamko saksa register ka·ode gongttamon na·tangkoko ra·na gita man·gen mo. Mobile number, smartphone ge·10 donggenchim ong·ode, ano register ka·eming nang·ni maibako man·skagen mo. Ia nang·ni commission-ko man·skagen. Sakpako na·a gongttamko man·gen. Man·ani komigenchim ong·oba kakket ong·skara ia application-ara mo. Indakemingara na·songna anga mingsa trick-ko aganatgen. Na·song bang·en iano, ia invite, iano, ia da·si agangimin gita ia social media-o na·song share ka·bo, WhatsApp group-o. WhatsApp group-rango na·song share ka·bo ia maibako. Maidake share ka·a na·song, na maibade ia WhatsApp mesokatgipako na·song dake sindebataibo. Uni joljol redirect ong·aigen, anga iano sindebate nienga. Iano sindebatenga. Joljol dake taka ong·genchim ong·ode. Ia nibo mo. Ianon URL link ong·aiha ianon. Ne. Ian URL link nikaengen, na·a nikaengen ia URL link. Iako na·a Facebook-o share ka·na gita man·gen. Instantly man·aigen mo ia tangkako. Unigimin ripengrang, aro bate Facebook-oba na·song share ka·na gita man·gen ia Facebook-oba, uni ja·mano message-oba, uni iako three dot ge·gittamko nikgenchim ong·ode Facebook, WhatsApp, indakeming message, email, unagiba Instagram, unikode na Twitter, Telegram, indakgipa social media-o na ia application-ko bang·a manderangna Facebook group-rango share ka·genchim ong·ode. Iano aganenga, sak 3000 ripengrangko na·a invite ka·e register ka·na man·ode, na·a 10,000-ko na·a man·gen iganenga. Na·a sak 3000 bateba na·a man·gen mo. Sak 3000 bateba man·gen Facebook, WhatsApp aro dagote video-ba na·a share ka·na gita man·gen, video tarie, anggita video tarie YouTube-o. Unode nang·na income re·bagen mo. Indakeming ia application-o sak 3000-na share ka·genchim ong·ode na·a 10,000 tangkako invite ka·aniko na·a man·chongmotgen. Indakeming ripengrang da·alni video-de iarangsan ong·aiha, na·simang sakantikon mitela. Bye bye.